una muchacha, se llama Coqui. Ella tiene un gato grande. Hay un muchacho, se llama Pedro. Él es un muchacho malo. Él corre hacia la muchacha y agarra el gato y tira el gato al suelo. El gato escapa. La muchacha está triste, llora y llora. Pero Pedro se ríe. Ja, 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 ja. Hay otra muchacha, se llama Mónica. Mónica tiene un gato pequeño. Mónica ve que Coqui está llorando. Coqui está llorando porque no tiene un gato. Mónica va hacia Coqui y le da su gato. Ahora Coqui está muy contenta. ¡Yay!